Thank you that we can discuss things that's happening in the world right now. Give us your grace that we can understand where we are at in our time and how close are we to the end. Give us the wisdom to understand. I pray this in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, I'm just going to do screen sharing quickly and see if I share. Can everybody see it? Yes. Yes, Erica. I cannot see. Okay, great, super. All right, what we're going to start, every year Elder Paminda brings out that the 10 risks factors. And Unyaka I ke, would love, sorry, go on. okay, it's okay. Unyaka ke ngonyaka u-Elder Pamela udla ngokuqala asinikeze ezi risks ke eziyi-10. So this year, the 10 risks is the following: the end of the US-Israel alliance, Kulo nyaka ke nazi ke ezi risks ezikhona uphesiphelo sobuhlobo phakathi kwe-US no-Israel, the end of neoliberalism, isiphelo ke se-neoliberalism, the end of Atlanticism, ukuphela kwe-Atlanticism, the end of climate politics, ukuphela kwe-climate politics, the end of United Nations, isiphelo se-United Nations, the end of asylum, isiphelo se-asylum, the end of political parties, isiphelo se-political parties, the end of Chinese growth, isiphelo sokukhula kwe-China, the end of morality, isiphelo sesimilo, the end of the future. isiphelo sekamva. This is looking really hefty, doesn't it? Looks Bonakala ke quite le nto scary. iyisibindi, iyoyikisa kunjalo? Yes, it is. Okay, so this is the 10 risks. I don't know who else is going to help me with this, but for so on, I'm tackling it. Nazi ke izirisi ezikhoyo ke zake ndizame ke ukungena kuzo. The end of the world as we know it. Isiphelo sehlabathi njengoko sisazi nathi. How does the world end? Liphela njani ke ihlabathi? The American poet Robert Frost suggested that there was two possibilities: by means of fire or ice. I-poet ke eyaziwayo yase-America enguRobert Frost ithi zimbini ke indlela ezinokwenzeka, kunokuba kuphele ngomlilo okanye ngemkhenkce. This was bad science, of course, but plausible metaphor. Science ke mbi ke noko lo, kodwa ke sisixeko esibonakalayo. Fire captures all the apocalyptic scenarios: climate catastrophe, nuclear war, and asteroid strikes. Umlilo ke uthi ushaqa yonke into ezisezibaliwe ke ezi scenarios emoyeni, kwimo yezulu, kwi-nuclear war, njalo njalo. So it's going to be everybody will see it, and it's going to be very scary and very big. Iyawuba yimeko embi ke le ebonakala mntwini wonke, inkulu kunjalo nje isoyikeka. As for ice,
Well, not all endings are explosives. Xa sibheka ke umkhenkce lo, ayisizizo zonke iziphelo ezinodubulo. Sometimes a world ends gradually and quietly before you realize what's happening and before you can begin imagining what might come next. Ngamanye amaxesha ukuphela kwehlabathi kuba yinto ebonakala kancinci, eza kancinci kunjalo nje ingenawo umsindo, isenzeka ngokuthe cwaka. Yenzeka le nto ngaphambi kokuba uqaphele into yokokuba kukhulu okwenzekayo, kodwa bekusoloko kubonakala kungacacanga kakuhle. An end can be marked less by disruption than by disorientation, a loss of what one took for granted. Isiphelo ke siyakwazi okokuba singabonakali njengale nto besiyilindele ukuba kubonakale kutshabalala nje, kodwa isuke ibe kukuba abantu balahlekane nendlela, ibe kukulahlekana noko besikuthatha kancinane singakukhathalelanga. There are times a world ends, our world ends without the world ending. Khona amaxesha apho ihlabathi liphela khona, elethu ihlabathi liphele kodwa libe lona ihlabathi elilelinye lingaphelanga. And at Matthew 24, I know I'm going to make now another, what do you call that? Application, for that was not the original meaning of Matthew 24. Sizawuthi ke sithathe uMatthew 24 ndizake ndisebenzise kenye i-application ke eyakhe uMatthew 24. But in this, I want to show you something. Apha ke khona into endifuna ukukubonisa yona. But as the days of Noah were, so shall the coming of the Son of Man be. For as in the days that were before the flood, they were eating and drinking, marrying and giving in marriage, until the day Noah entered into the ark. Kanye njengoko kwakunjalo ngemihla kaNowa, apho koba njalo kuza komntu, kuba ngemihla kaNowa babesidla, besela, besendisa, betshata, kodwa kwaba yimini ke awangena ngayo uNowa emkhombeni. So, a lot of people see this as, things go on as before, but I think there's more to it. Izinto ke zibonakala zingathi ziyahamba njengale ndlela beziyiyo ngaphambili, noba ke kukhona ukratya okhona ngoku. For if you look at eating and drinking, Kuba xa ungakuqwalasele ke oku kudla noku kusela, marrying and giving into marriage, ukwendiselana nokutshatisa, what organized all of these things? yintoni ke eyenza ezinto zonke zibe zinakwenzeka? Who can answer me there? Bani ongasinika impendulo? The picture on your right side will give you an idea. Umfanekiso ke ongakwisandla sakho sakusekunene uza kunikeza intluva. The government? Yes, and the government is what? Institutions? Institutions. Yes, Fuji, that's precisely right. So it's the institutions that will go on. Zii-institutions ke zawuthi ziqhubeleke. Anybody, any questions on the first slide? I will ask after each slide, even in between, if you want to say something, but after each slide, I will give opportunity. Ngeslide ngasinye ke ndizawuthi ndisiveze, ndizawunikeza abantu ithuba lokuba babuze imibuzo, nam ke ndizawumane ndiphosa imibuzo.
Any comments? Ngabakhona ufuna ukuphawula? So this line that says there are times, I know it's poetic language, there are times a world ends, our world ends without the world ending. Can you explain on that? I think I love this expression now. I wish we could express it on this. That words is the scariest words for me personally. So what does it mean for us? And I cannot answer you yet because we know now that the world will not end the way we thought it's going to end, or the end as we are now in what we are in now. It is not what we thought it was going to be. Khona ke la magama bendithi ndihlala kandicacisele wona athi khona amaxesha apho ihlabathi liphela khona, elethu ihlabathi liphele kodwa ihlabathi lingekapheli. Impendulo ke ithi akakabi nayo ngoku, nawo loo magama ayamoyikisa. Kodwa ke yona khona into ebonakala ngathi izinto azenzeki ngale ndlela besisoloko sicinga into zizakwenzeka ngayo. Oh, I see things, and I can be wrong. Please, it's just my idea, and nobody else said anything about this. But my personal experience I have in the last few months is this following. Ndiza kunika nje amava endinayo. Kusenokwenzeka into yokuba le mpendulo endizoyinika ayisiyo mpendulo echanekile, kodwa ndifuna nje ukhe ndabelane nangamava endiwafumene kwiinyanga ezimbalwa ezidlulileyo. Your body will not be in danger. Umzimba wakho awunakuba sengozini. You will not be hunted down and killed. Awuzuwiswa phantsi uzingele ubulawe. But this is a spiritual fight, and it's in the mind. Kodwa idabi eli lidabi lasemoyeni yaye lisengqondweni. And that is why mental health is now so on the foreground, because this is really a mental health battle that we are in. Yiyo ke loo nto kubaluleke kakhulu okokuba umntu makaphile ngokwasengqondweni, kuba idabi eli lidabi lengqondo. Anybody can disagree with me and help me if I'm wrong, but for me it is then not physical anymore, but more spiritual. Omnye ke umntu angavela ke aphikisane nam kule ngxamanga, kodwa yindlela endibona ngayo okokuba idabi eli esibhekene nalo ayilo dabi lasenyameni ngaphezu kokuba ilidabi lengqondo nasemoyeni. But I'm open for correction. Ndilindele ke kodwa kunjalo okokuba abantu ke bangene bandilungise. Anybody else a comment? Ngabe ukhona umntu ofuna ukuphawula? I found your statement quite powerful, Erica. I remember when I was during my high school years in the early 80s. I think that was my first time hearing about the word depression, that in about 30 years, it will be the most leading killer diseases. So by then I didn't know, and I took it very light because I wasn't even aware of what depression is. But now I think we can all testify. So what I'm trying to say is the most battle that each and every one of us is facing is the battle of the mind. Yes. Kobus, do you want to say something? Oh, let me translate that. Sorry. Okay, Can I just translate then before Kobus goes in? Yeah. No, this statement esibonakala sinamandla siyisa into ngokwenene xa kwakuthethwa kudala phaya kwiminyaka yo-1980 ngelithi i-depression yobe isisigulo esihamba phambili, yayinto le ibonakala kude nje
okanye loo ndlela kwakubone ngayo ibonakala izaliseka phambi kwethu kunjalo. Okay, thank you. Okay. So I might be totally wrong on this, and then I say I'm sorry, but I really feel that mental health is today on the foreground for me. Ndingabe ndinokuphazama kodwa ngokubona kwam namhlanje impilo ngosengqondweni yona ibonakala ihamba phambili kakhulu. Gubis, do you want to say something? Am I audible? Yes. Just to add, that doesn't mean there's not going to be diseases and war and things and earthquakes. That will still continue, but that's not the main issue. Ithi le nto ke ayithi akuzuba khona izigulo, ii-earthquakes, inyikima, iimfazwe, kodwa kona akusiyona nto ke ebonakalisa emqoka le ngoku. Okay. Thank you, Gubis. Ndiyabonga, Kopasi. Okay. Let me go to the next page. I read pieces of that document for you, just to clarify, and then we'll talk about it. So this is all it's pieces out of that document that Elder Parmenides sent to us. Okay. Sakhe ndifunde nje ke The- isiqendwana kwezi document u-Elder Parmenides asithumelela zona, sawuhlala apha kuzo ke namhlanje. I don't know if everybody saw the documents, and if people didn't see it, we can put it on Zoom if it's needed. Andazi ke noba abantu bayibonile nale document endithetha ngayo, uba ngaba ke khona abayidingayo singayifaka apha kuZoom. Okay. That's the animating thought behind these 10 essays. It is no secret that international politics has been deeply transformed over the last several years. Nansi ke ingcinga ekhoyo ehambisana ke nezi essays ezi-10. Ayiyomfihlo into yokokuba iipolitiki zomhlaba wonke zichaphazele ngokunzulu kakhulu kule minyaka edlulileyo. Sparked by long-term trends such as the rise of China, short-term shocks such as COVID-19 pandemic, and political idiosyncrasies such as the election and re-election of Donald Trump. Konke oku kuhambelana nazi zinto ezikhankanyiweyo ezifana nokunyuka kweChina, umothuko obe ukhawuleza ngesiquphe oziswe yi-COVID-19, isimo sepolitiki esethusayo esifana nokonyulwa kukaDonald Trump. We know that Elder Parmenides talked about that COVID-19 was an important part to bring us where we are today. So khumbula u-Elder Parmenides uthethe kakhulu nge-COVID-19 okokuba idlale indima enkulu ukuba isibeke kule ndawo sikuyo namhlanje. And I thought to myself, well, why not go and look a little bit and see what changes did it bring in the political arena? Bekhe ndanako kundleni uba sinokhe siyozijongana sijonge uba loluphi utshintsho oludlisileyo kwezepolitiki. But first, I want us to discuss the word federal. Kodwa kokuqala ndingasingake sixoxe ngeli gama elithi federal. To understand what it means when you talk from America, when you talk about the federal system. Ukuze ke sikwazi ukuqonda kakuhle xa sithetha nge-federal system sikwazi ukuba malithetha ukuthini. And here's the definition. Nansi ke inkcazo. A federal system is a form of government where power is divided between a strong central national government and individual states
are provinces. The terms also broadly relates to anything connected to the central national authority rather than regional or local governments. I-federal system ke luhlobo oluthile lukarhulumente apho amandla ohlulwe kabini, amanye anikwe urhulumente ostrongo ophakathi osisizwe, amanye amandla ke abelwa izizwana ezithile kwakunye nee-provinces. Eli gama ke lisetyenziswa kakhulu ukucacisa liqoqa naye nantoni na enxulumene norhulumente obunationali namandla akhe, ngaphezu kokuba loo nto inokuthetha ukuba amandla anikwe oorhulumentanyana abancinane be-region kwakunye noorhulumente abakhona ekuhlaleni. When I saw this picture on the right-hand side, Xa sijonga lo mfanekiso ngasekunene, I was shocked because that's also how I also defined a marriage. ndiye ndaba nomathuko kakhulu ngoba le nto indibonise indlela ekuchazwa ngayo umtshato. A perfect marriage, a correct marriage. Phela ngumtshato konguwo osendleleni eyiyo. It is the two partners Ni? that are coming together and there's an overlap. Omnye uza ngapha esisangqa, omnye sasisangqa, kube khona ke apho kudityanwa khona. The overlap is the things that they have in common. Le ndawo ephakathi ke ithetha ngezinto ezikhoyo kubo bobabini ngokufanayo. And that is not overlapped is that your work or your hobbies and stuff like that. Ezi ke ezingakhange zi-overlaphe zona zisemacaleni zizinto ozithandayo wena, isenoba ngumsebenzi, isenokuba zizinto ozigcina ngazo nje. Now look at the picture, and then you'll see the left one, the blue one, is the government, and the right one is the state. Jonga ke le mifanekiso, lo oblue ngu-government, ize ke lo omnye amele province. Did you say? The states, yes. The states, yes. Izizwana ezininzi. Because America is cut up into 50 states. Of how much? 51 states. I-America ke ihlulwahlulwe zizizwana eziyi-51 or 50. So you can see then here where is each one's work and where it's their combined work. Uzobona ke into yoba ngowuphi umsebenzi owenziwa sisizwe sisodwa, bese iba ngowuphi ke owenziwa zizo xa zihlangene. The moment that overlapping happens, something is not healthy, and it is being more overlapped with, like for instance, when the blue overlaps more on the red, then it tells you that there is a problem. Xa kubonakala ke laa ndawo ekuba khona izinto ezifanayo ngayo iyayiba nkulu, iyasinika loo nto into yoba ikhona ingxaki. And that is the 10 essays or the 10 risks that is we're discussing, is that overlapping becomes the blue takes over total, the government takes over the states. Kulapho ke kubonakala khona kakhulu ingxaki, apho kukhona ukunyuka kakhulu kweeteksi nalapho i-government ifuna ukuthatha ulawulo lwe-state. It oversteps its bounds. Iyayitsiba ke imida ingene ifuna ukulawula ke ngoku. And we call that abuse, isn't it? Sithi ke loo nto lulawulo olugwenxa, akunjalo? Anybody have any comments on this page? Ingaba khona into ofuna ukuphawula apha xa sikule ndawo? Yes, I saw Deborah's hand, Erica. Deborah, please.
Deborah. Deborah, we cannot hear you. I don't see it. Yeah, me too. Okay. Anybody else would like to give a comment or a question? Ngabe ukhona umuntu ofuna ukuphawula? Kanye abuze. Okay. Let's go Right. ahead. Siyaqhuba. Okay, the executive branch expanded its authority in several specific ways during the pandemic. So remember, we're going to look at COVID-19 now to see what happened there. Sikhumbule ukuba sakhe sijonge ukuba ngexesha le-COVID-19 kuye kwenzeka ntoni. Into esiyibonayo into yoba i-executive branch iye yawelula amandla ayo anabelana kwezinye iindawo. And we see that it expanded its authority. Gunya layo iye yalinabisa langena nakwezinye iindawo. And remember that picture is only one way to expand. Sikhumbule ke into yokokuba kulaa mfanekiso inye kuphela indlela yokuyanda ukunwenwa. And it was expanding over the state's authority. Ayikho enye indlela phandle wayangena igaxeleke ithatha ulawulo kwezi ndawo eziziziteyithi. That is very important. Kubaluleke kakhulu ke oko. Rule by emergency decree. And remember, COVID was an emergency. Nantsi ke i-rule apho kulawulwa khona izinto ngokokubona i-emergency. Sikhumbule ke into yokuba i-COVID-19 ibiyi-emergency. And just to make it clear, I don't see any wrong when there's emergency that the state will not give the government will take over a little bit more control to get that emergency away. But then it should give back that that extra power it got. But they Akho never nto ke do. imbi. Akho nto imbi ke kona xa sithetha inyani ekubeni xa kukhona isimo sonxunguphalo esiphuthumayo urhulumente athathele kuyo ulawulo ngokukhawuleza. Kodwa kumele into yoba lusogqitha kaloku unxunguphalo olu-emergency aphinde abuyisele amandla kwisizwana esi bewathathe kuso. Presidents and state governors heavily relied on emergent declaration to bypass normal legislation processes. Baye baxhomekeke ke ukumkani upresidenti kula mandla akhe anawo wokokuba awasebenzise xa kukhona ingxaki okanye isimo esiphuthumayo ukuze akwazi ukudlula angadluli mntwini ukuze ahlangule isizwe. At the federal level, remember we have learned about the federal, so it means the federal is the whole of all the states together. And that's why the FBI is the one that's been called the moment something bad happens, and it's go over state lines. Sikhumbule ke into yoba i-federal besithe yiyo ebhekelela yonke into. Yiloo nto kukhona i-FBI ethi ke yona amandla wayo ongamele abe ngaphaya ingabi nakugqitha mntu xa ifuna ukwenza into. Because one state cannot interfere in another state. Ngoba kaloku isizwana istate esithile asikwazi into yoba singangena emhlabeni yesinye istate. So the moment that federal
when they say federal level, it means that now the states are being now put together and under the federal government, which is the executive branch. Ngoku ke xa ngaba kukhona esi simo ke esiphuthumayo, i-federal government ithatha qoqa zonke iziteyithi izibeke ngaphantsi kwendawo enye, le ke esithi yile elawula phantsi kwesimo esiphuthumayo, ingazibhekelelanga iziteyithi amandla wayo iwathathele kuso. And the executive then take that powers. I-executive ke yiyo ke ethathela kuyo amandla and decide what to do with that. bese ithatha isigqibo ke kukuba izawwenza njani ngawo. So at the federal level, these declarations unlock dozens of special statutory powers, allowing the executive to redirect funds, control supply chains, and alter immigration or public health protocols without congressional approval. Ke izinto zifikela kule federal level, kulapho amandla amaninzi enikezwa khona ulawulo oluthi ke longamele yonke le nto yokuba iziteyithi zizenzela izinto kodwa zisuke ngoku zibekelwe ecaleni. I-executive ke nguyona inegunya lokuba ithathe i-funds izise kwindawo efuna ukuzisa kuzo, ikhontrole ukuba izinto iimpahla zihamba kanjani, iphinde kwakhona ithathele kulo nolawulo lwemithetho yabantu abangenayo elizweni, ithathe nolawulo lwezempilo olukhona, nako konke nje yonke loo nto iyenza ngaphandle kokuba iyocela ukuba ivunyelwe yiCongress. So you can see it's nearly every facet of our lives are being then controlled by the federal government or the Americans. Uyabona ke into yokuba phantsi zonke iinkalo zobomi bethu zizawukhontrolwa yi-federal level Americans. From supply chains, which brings food, cars, all the necessary stuff, to immigration, and to even your health. Uyabona ke into yokuba impahla yonke ehanjiswa elizweni ziimoto, kukudla, imithetho yokungena kuphunywa elizweni, nditsho nezempilo uqobo. So I hope you all can see the dangers of it. Ndicinga into yoba siyayiqaphela ke ubungozi bale meko. Okay, the second thing that took power is the administrative and bureaucratic control. Enye ke into ke elandayo ozoyibona ezithathela ke ulawulo zezokuhlala, ulawulo nje lulonke ne-bureaucracy. Agencies with the executive branch, such as the CDC, which is like when there's an outbreak. Like, come again, Eric? Like what? This agencies with the executive branch, such as the CDC, which is the disease control center. All right. So sizobona ke into yokokuba amasebe akhoyo apha kwi-executive branch afana neli sebe libhekelele isimo sezempilo kunye nezifo eziqhamukayo. And then the FDA and the OSHA. Issued sweeping federal mandates, traveling restrictions, and economic guidelines. Zizo ke ezikhawuleza zizise imithetho emayelana nokulawula kwezokuhamba, ukukhenketha,
kwakunye nezoqoqosho. Because these regulations were enacted through executive agencies rather than the acts of Congress, policy decisions were concentrated in the hands of political appointees. Sawubona ke into yokuba ngenxa yokuba amandla nesandla enziwa yiCongress, kuzothi ke zonke izigqibo ezithathwa apha zigxile kakhulu okanye zihlale kakhulu kwindlela ababona ngayo ke. So you can see clearly here that it is a few people that have control within the government. Uzobona ke uzobona ke bambalwa kakhulu abantu apha baselawulweni kobu rhulumente. And the Congress, which is a huge part of people, I don't know if it's, but I don't know how much Congress people are there. I think more than 300. I'm not sure. Uzobona ke into yoba iCongress yona eyona ndawo okanye elona sebe linabantu abaninzi endingaqinisanga noba bakumyinge we-300. The third one is disaster relief and spending. Esithathu ke lolwabiwo lwemali olubhekelene nesimo esiphuthumayo se-disaster intshabalalo. The executive branch played an outsized role in distributing trillions of dollars in pandemic relief. I-executive branch ke iye yathatha ibanga elikhulu ekubeni ibe yiyo esezintanjeni ikhupha amatriliyoni eedollars ngeli xesha ke lokuhlangula isizwe ngexesha lepandemic. The executive agencies had significant discretion over how funds were allocated, increasing the political influence of the president and agency heads. Executive agencies ke yiyo ebenegalelo elikhulu ngoku xa isimo sinje ekubeni ibe yiyo echazayo exelayo uba ii-funds mazabiwe kanjani. Le nto ke iye yandisa amathuba okuthi i-president nabalandeli bayo okanye nabo bamngqongileyo babe nefuthe kakhulu kwezopolitiki. The fourth thing is decentralized state power. Enye ke leya yokususwa kwamandla kwi-state. At the state level, governors emerge as the most visible and powerful political figures. Phaya ke kwi-level ye-state abalawuli baseburhulumenteni baye bavele bebonakala bengabona bantu ke banamandla kwezopolitiki. They utilize executive orders to mandate lockdowns, enforce business closure, and dictate statewide public health rules, often clashes with state legislatures. Baba nalo ke ithuba lento kokuba banikeze imikhombandlela malunga nee-lockdowns, baxele bakwazi nokuyalela ukuthi ibhizinesi ezoshishino mazivale, bakwazi futhi nokunika bexela into yokokuba makuhambe kanjani na kwezompilo ezikhona ezomntu wonke. Le nto ke isoloko ibonisa ukungqubana kakhulu ne-legislature indlela eyenza ngayo. You can see a lot of governors that is Trump's friends. They can use now the executive orders of Trump to enforce it in their state. Does not matter the law. Uyawubona ke into yoba abalandeli bakaTrump nabahlobo bakhe bazawusebenzisa la mandla e-executive branch
benyanzelisa imithetho eyeyabo ethandwa ngabo phaya kwiZistates bengenandaba nento yoba istate sona sinayiphi na imithetho besiyibekile ukuqhuba izinto. So you can see how freedoms is now being taken away just because of 9/11, because all of this happened in 9/11. Uzobona ke ngoku into yokuba izinto ziguquke kanjani na ukusukela ku-9/11 ngoba sibona zonke ezi zinto zitshintshe kakhulu emva kwe-9/11. I'm making a mistake here. It's not 9/11, sorry. It started from 9/11, but it is only at COVID-19 where this happened, what I read all to you now. Ndiyaphazama xa ndisithi 9/11 noba kona iqala ngo-9/11 kodwa le nto besigqiba kuyifunda yenzeka ngexesha le-COVID-19. All these changes had happened. Lolu tshintsho lonke ke olu elenzeka ngelaa xesha. Any questions or comments or something to Ingaba add? khona umntu ofuna ukwengeza into okanye ofuna ukuphawula? Erica, could you elaborate on these statewide public health rules? As the way I remember it is that during COVID, the United States was very slow in actually implementing lockdowns. So when we see them dictating these statewide public rules, which ones were these? Well, ndathi ke ufuna uqonda into yoba ingaba oku bekufakwa kwale mithetho engaka eyalelayo ngokungabonisani nabanye abantu yenzeka xesha lapho ngoba ukhumbula into yoba iAmerica ivele ingathi ibirhuqa iinyawo yona ekubeni yenza izinto ngexesha le-COVID-19. Okay. They were very slow in implementing some of the stuff, but they did implement a lot of stuff. For instance, they closed schools. They did, at the end, force people to wear masks. And traveling was also suspended. Ewe kona bathathe ixesha kodwa baye bazenza ke kakhulu bavala izikolo bajonga nokulawula nezohambo uba ukuhamba kuyancitshiswa okanye kuyalawulwa. Zikhona kona into abaye bazenza. Wasn't that a good thing? Ingaba Yes, ingeyonto but see, I elungileyo ke le? said, sorry. I said in the beginning, when there's emergency, the states have to take that power. It's not a bad thing, but they have to give back the power to the states after the emergency, and they don't. Into ke besiyitshilo kwasiqala nebiyinto yokokuba ewe i-executive ithathela amandla kuwo iyawathatha ulawulo phaya kwi-state xa kune-emergency. Intle loo nto kodwa ke futhi kufuneka ingapheleli apho kusodlula kaloku isimo sonqunguphalo esiphuthumayo fanele iphinde wabuyisele amandla kwi-state ezo abayenzanga bona. Okay, I get you. Okay, so you can say that LD like this is like 9/11, they got a little bit power. They should have given it back, but they did not. COVID-19 happened. They gave a lot of power. And when COVID-19 was finished, they should have given it back. They didn't. Okay, get you. Siyabona ke into yoba le nto beyenza ibintle kodwa kufanele uba kaloku xa bethathela amandla kubo njengana ngo-9/11 nange-COVID-19 mabathi kusodlula isimo sonqunguphalo baphinde wabuyisela amandla kubanikazi wawo i-state. So even if it was a good thing, it become bad and controlling. Noba ke beqale into entle iyahamba ijike ibe ngoku nokukhontrola okukhulu ibe mbi. Any more questions? Thank you, LD. Siyabonga. Eminye imibuzo? Anybody else? Ngabe ukhona umuntu ofuna ukuvela? I love questions. Okay. Ndiyayithanda imibuzo. Now,
So look at that picture. It looks very, very shocking, doesn't it? Siyawubona lo mfanekiso okokuba uyothusa, siyawubona? Mm. What does it mean when the rules that had quietly structured political life until now are rendered obsolete? Obsolete. Please repeat your question, Arika. It's on top of the page. Oh, okay. Thetha ukuthini ke into yokuba amandla abekade okay, what does it mean? Abekade ingawo aqoqe okanye esenza izinto zihambe kakuhle, ngoku asuke asuswe oxuthwe. And I've hard time to say one word, so Fuji, you do a fantastic job. You're going to help me with that one. Which one, Arika? I'll get to that word now. Okay. Our answer comes in the form of the series of obituaries. I hope I said it right. For various ideas thank you. For various ideas that have recently been overtaken or obliterated by the chaotic cascade of world events. Impendulo yethu ke izawuziswa luluhlu lwezinto ezenzekileyo esezibangela uba ngoku sesingathi sinembali yokufa ngeengcamango ebezikade zintle zikhona esezithathelwe indawo za-overtakewa sisiphithiphithi esikhona sezidubedube ezenzeka ehlabathini. When they have in common is the sense that the rapture in our politics is in some ways permanent. Apho ke kukhona ingqondo ethile enye ebonakala igquba kwezopolitiko zethu into yokokuba esi siphithiphithi sokudlabhuka kwezinto yinto ekumele uba mayihlale ikhona ngonaphakade ingatshintshi. Remember, Alapaminda said, it cannot be turned back. Sikhumbule uEldaphinda uthe angeke besajikeka le meko. Now, one of the writers of this essays is Branko. Omnye kombhali wesi onguBranko Milanovic. So we're going to read now what it says here. The collection includes Branko Milanovic's analysis of how the once ubiquitous pro-market ideology of neoliberalism produced its own demise, and Rosa Brooks, Agatha Christie-style analysis of the multiple parties' response for the death of international law. Unqokolela ke yeengcamango ekukhona kuzo abacwaningi abafana noBranko Milanovic bathi oku bekade kukuhle kubonakala kuzisa intuthuko elizweni kutshatyalaliswe into kokuba kufe umthetho oyi-international law. Kukhona ke nabantu abafana ke noRosa Brooks Agatha bakhona kolu cwaningo. Now, Agatha Christie, she was a book writer, and she wrote about murder and the solving of crimes. UAgatha Christie ke yena ke besoloko khona ngumbhali bebhala ke malunga wrote about murders and how it's been resolved, the investigation of it. Bebhala ke ngobugebengu bebukhona kwakunye ke nokuphanda bekumalunga nabo ubugebengu obo. So now you know what they're saying. They're saying here that all these 10
institutions has been killed, and now we are doing now an investigation, like Agatha Christie's books. Ku-Agatha Christie's books ke uthi zoshumi ezi institutions zibulewe, ngoku ke kwenziwa uphando into yoba ingaba zibulewe kanjani. Nathalie Toki argues it's time to move past transatlanticism once and for all, and Anton Jaeger considers whether political parties now exists in name only. UNathalie Toki uqhubeka yena xoxa athi lixesha lento yokuba sisuke kwizinto ezigqithileyo ebezikhona o-transatlantism, silibale njengazo kwaphela. Abe yena uAnton Jaeger ethetha esithi kumele sijongisise kakuhle into yokokuba ingaba ii-parties ezi zikho ngegama na kuphela. Anybody, any comments on this slide? Or any slide Abakhona before? ofuna ukuphawula kwisi slide mhlawumbi ke nangezinye izilides ezisezidlulile. It's just interesting to note that, you know, everybody, you know, the whole world is shaken by what is happening, and people can see that there is something very unusual that is happening. You know, this picture of the graves on its own is quite scary, and it really shows that people realize that a lot of things are not going very well. Yes. And we Yes, thank it's God scary when you for the see it like movement. that. Yeah, we Yes, thank God we for the do. movement. At least we can explain and understand what is it that is going on. Yes. Thank you, Futi. So Anybody else want to make a sithi comment? ke abantu bayabona kona ukuthi kuninzi okwenzekayo ehlabathini nokothusayo. Bona nje lawa matye amangcwaba avezayo ukuthi izinto ezininzi zilahlekile. Kodwa siyambonga uNkulunkulu nge-movement ukuthi siyakwazi uku-understand ukuthi why kunje kwenzekalayo. So James Trump. yeah, there's this answer. I mean, there's this sentence that says political parties now exist in name only. Does this include also the UN? Yes, the UN is on the one on the grave there. Yeah, because you know because I remember the way I was just noting the way they were handling this thing of Venezuela, the capturing of Yeah. Maduro. So one, like the UN was the only hope, but they were quiet. No one was Very. like, no one was bold enough to say this is wrong. People are They- saving their skins. Yeah. They don't have power anymore. It's only the name. Only the name. Yes. So sikhuluma nge-UN ngokuthi nayo ikhona kwabo ukuthi hayi sekushiyeke nje igama lokuthi abantu bepolitics. So nayo isigama sase-Venezuela, i-UN iyahlangana lapha kodwa ayikho into ezoyenza ikhombe ubala ukuthi le nto yenziwe i-wrong. Sekuligama nje lishiyekileyo. It's very much like this picture here of the White House, and it's just now the bones that's left. What made it work and rightly work
is dead. It's gone. It's only now Siyabona the bones. nangumfanekiso White House sesiyabona nje ukuthi ngamathambo nje kuphela. Ifile, ayisekho nje indaba yayo sekuligama nje. It might still look beautiful. It might, and even the green around it must look good, but there is no beautiful flowers. There is no trees that have fruit on. Nothing is good anymore on it. Ingabonakala inhle, kusekhona nengcehlaza ejikelezileyo kodwa kusenama-flowers, akusenamithi ekhupha izithelo. Loo nto ikubonisa nje ukuthi sekufile sekuyigama nje. Okay, let's go back to the document. Buyumba ke. James 12, I don't know how you say that name, sorry, offers a reflection on the precipitous decline of the effectiveness of the United Nations, while Leah Aronofsky contemplates how climate politics, as traditionally understood, has recently faded from relevance. Linda Kinsler looks back on the meaning of the once universal idea of asylum, and Jonathan White analyzes what has been lost now that visions of the future seem to have disappeared from politics. UJames Sharp uveza nje indlela abona ngayo ukuba umangalisa kokwehla kwesidima nokubaluleka namandla wayo i-United Nations. Ngeli xesha yena uLeah Aronofsky echaza ukuba i-climate politics ngendlela ebekade ziqondwa ngayo sezivele nje zaphelela indaba yazo, akusekho nje okuchanekileyo ezikwenzayo. Yena uLinda Kinsler uthi xa ibheke emva abheke intsingiselo yegama elithi Asylum kwakunye nokubaluleka kwalo, abese yena uJonathan White acwaninge ngokuthi sewulahlekile umbono wayo yonke loo nto. Kunjalo nje nekamva libonakala lingekho nhlobo asibheka ezopolitiko, akusekho nto inhle nje kwaphela. The ideas and institutions that are bidding farewell to in these essays may yet return in some form. Resurrection is a possibility in political, if not biological life. What's clear is that before they pass from memory, before fire or ice or any other forces of destruction complete their work, it is worth reflecting on what they meant in the first place. Ingamango ke mayelana institutions zibonakala kwezi meko esezi kuthethwa ngazo, zibonakala zingathi seziyavalelisa, akusekho themba. Mhlawumbi ingasibe ke kukuvuka ekufeni into engenzeka ngokwezepolitiko uba ngaba ke akwenzekanga ukuba ke kuvuka ngokwenyama, biological, ubomi. Kodwa into ecacileyo le yokuthi ngaphambi kokuthi zisithele nje mpela ezingqondweni, nangaphambi kokuthi umlilo okanye i-ice ibe yeyona nto izozitshabalalisa completely okanye ngokugcwele, kona umsebenzi wawo useyabonakala into yokuthi awusekho kuleya ndawo uba kumele uba ube ukuyo, akusekho nto eyenzeka ngendlela efanele uba yenzeka ngayo okokuqala. This is my last slide. So anybody comment or on the whole presentation, you're welcome to open your mics and talk and say what you need to say. Please. Islide sesokugqibela ke xa khona umuntu ofuna ukuphawula wamkelekile uba makenze oko, niba ufuna ukubuza, niba ufuna ukwengeza. So mixed emotions, right? Yeah. On this, because in real life we need these institutions to be active and to be
in their original state and purpose. But now it's also raising hope that when the world shows this hopelessness, even the real institutions that they are supposed to be giving us hope, but now they are not giving us any, they are not serving the purpose, then it shows that, you know, we have been taught that once the kingdom is no longer serving the purpose of protecting, serving and making sure that the human rights of the people are and the welfare seen to it, then God removes that government or that kingdom and replaces their own kingdom. So in other words, this is some hope, although painful it is, because, you know, it's never delighting to run to an institution hoping to get some help, but you are not helped. But it also brings to our mind and refreshes us that, you know, the soon coming of the Lord Jesus to finally finalize the kingdom is near, much closer than we think. Yes. Yes. So kuya noma kubuhlungu ke bazalwane ukuthi siyabona ukuthi amathemba ngoku ayaphela, indawo ebefanele ngabe zisinikeza uncedo. Uyafuna usizo, ucabanga ukuthi uzosizakala kwi-institutions kodwa kubonakala ngathi akusekho. Kubuhlungu kona, kodwa kubuye kunika ithemba nenduduzo ukuthi sazi ukuba sesifundisiwe uNkulunkulu indlela enza ngayo. Ubeka uhulumene ukuze akhusele abantu, ababhekelele izidingo zabo, abavikele. Mase engasakwenzi lokho uhulumende, uNkulunkulu ususa lowo mbuso ufaka omunye. So umbuso esibheke kuwo ngokubuya kaKristu ukuthi umilisele ngokuphelele umbuso wezulu. So sihlupheka sinjalo emhlabeni ngenxa yesisimo, kodwa siyaduduzeka ukuthi ukuza kukaKristu sekusemaduze kunambe misicabanga. Thank you, Futhi. Remember, morality had died, and morality is the heart of all the institutions. So if morality died, the institution died, because now, because they have no morality, they cannot serve the people. So sobona ukuthi isimilo asikho ke siphelile, ubumkalo bukhona usenasimilo. So mase kungasekho isimilo ke ukuziphatha ngendlela efanele, futhi institution isiyafa iphelile. Okay. All right. Thank you, everybody. Siyabonga kuni nonke. And it's a pleasure. I just see on the chat there's something that's been said. Futhi, can you read it? Okay. Okay, Nangaba, to everyone, indeed, we thank God for the movement with so much information. Thanks, Erica. Siyabonga uNkulunkulu nge-movement nangako konke okululwazi olungaka. Siyabonga Erica nakuwe. Okay. Hello. Should we pray? Oh, hello. Hello, Erica. Yes, I hear you. Am I audible? Very. Okay, thanks so much for the lesson. I was just thinking, I'm actually confused. Why? I mean, when we are looking at when we go through these 10 essays by these 10 writers or poets, whoever. Nicholas ke uthi mayibheka lama 10 essays. Yeah, as we go through them, we notice something to the effect that the world is coming to an end without actually with no one realizing it. Yes. So siyabona ukuthi masibheka lama essays,
iyabonakalisa nje ukuthi ihlabathi lisesiphelweni. Manje ukusabisa ukuthi le nto yenzeka abantu bengayiqaphile. Yeah, worse still to those who are disengaged. Ngakumbi kulabo abangazibandakanyiyo. Who are not following the news. Abangazilandeli izindaba. So the world comes to an end, not by catastrophic events or by fire or climate catastrophes. Ihlabathi lizofikela esiphelweni. Hayi ngezinto ezibonakala ezisabisayo ezifana nokuthi sibone kunomlilo okanye mhlambe sibone ushintsho okukhona kwimo yezulu. But rather the world comes to an end through losing much of what we used to have, like the institutions. Kuphela lizofikela Yes. esiphelweni ngokuthi silahleka nalokho bekade sinako. Umzekelo nje lama institutions kade sikhuluma ngawo. To name, for example, the liberal international order. Yes. Umzekelo nje masibheka i-liberal international order. Which is no more. And like Elder Pamanda was putting it in his latest presentation, when he was comparing and contrasting with the other order, which seems to be the order of the day. He says we are now having a war international order. Njengana bekabekile Elder Pamanda ukuthi iphelelwa i-liberal international order. So kuzobonakala ukuthi ke khona imfazwe khona kuliwa nayo leliyo. If you look at the way in which the wars are happening in Africa, Middle East, you name it, it's chaos. It's chaotic, really. Mawungabheka Yes, it ngendlela is. imfazwe zenzeka ngayo kune-chaos nje. Imfazwe yako-Middle East njalo njalo. So to those who are not following the news or who are disengaged, the world really comes to an end in that those orders which were protecting humanity or human rights are being erased. So kuzobonakala ukuthi ke masilandela izindaba siyabona ukuthi ngempela izinto ziye esiphelweni ngoba phela khona ukuthi abantu abasayikhuseli indaba yomthetho. Thank you. Thank Siyabonga. you. And you know, Erica and everyone, I noticed this pattern that you would think that it's at a certain higher level, but they make sure that, you know, there's a saying that when a fish, I don't know how it's put, but when a fish starts rotting, it starts on the head. So it's this thing is coming down to the lower levels of each institution. I'm Yes. looking at it from a school level. I'm a teacher, right? I'm a high school teacher. But the way things are happening, the government, you know, I remember we were last Sabbath we were discussing, or we were unpacking the article about how this, as Nicholas has mentioned, the war against this Leo. So how America, how this thing failed, that they just disowned it. You know, when something is just thrown casually, and then no organized or no particular thing that is signed and monitoring, then that's a natural way of killing it. And then at the end we'll claim Yes. that, you know, that's the same pattern that is used even with the country in these public schools. Like they say, for instance, to be precise, substance abuse is not allowed. But what is it that they put in place? What programs? No program is put in place to make sure that
this thing is really not happening. They'll just call these meetings just for relevance, just for reporting purposes, just for sometimes chowing the funds to say, hi, we are making awareness. And after that, no one cares what happens. And on record, they'll say, we came to the school one day, we made awareness, and that was all. So, it's so they are so cunning. It's so cruel. And the kids are left there being destroyed by the same community members who are bringing drugs into schools. Like, even the institutions are just on war with destroying the law that is supposed to protect everyone. Yeah. Yes, it's I hope the true. point that I'm trying to make is clear. Yes. It's true. It's totally true. I agree with you. You can see the lawlessness. There's no love anymore. So sisibona ke, let me translate, sorry. Sibona nje ukuthi ngempela kulwa nomthetho kukhulu, umthetho ubuzokhusela abantu. So na umzekelo kuzovela kapha ezikolweni nje indawo i-institution ebonakala isezantsi, ayikho naseParliament, isezantsi at the very base yabantu abebefinyelela khona. There's youth there, kodwa kuzophonswa nje indaba ukuthi drugs are not allowed in schools, bese kushiywa kanjalo. Ayikho into ecacile esayinwa phansi yokuthi lento izokwenzeka kanjani practically, kulandelelwe kanjani, kubonakala ukuthi lento besiyitsho iyenzeka, abangayenzi kudilwa kanjani nabo, kushiywa nje kanjalo. Khona kuzoba ngathi ikhona into ebithethiwe for ukudla nje imali nokuthi baripote. So kubonakala kubuhlungu kakhulu ngempela ukuthi umthetho kubonakala ungesekho ukukhuseleka ngawo nhlobo nje. Thank you, everybody, for the participation and everything. Shall we pray? Then. Siyabonga, siyathandaza. Thank you, Lord. God, be with us tonight as we sleep. And God, as we wake up, let us not be fearful, even if it's very scary for what we see is happening in the world. Help us to protect our minds. Give us wisdom what to do to hold on to sanity when everything around us looks insane. Give us your grace to do your work and just keep hammering onto the ark to fulfill the work that you have given us. I pray this in Jesus' name. Amen. Amen. Thank you, Erica. Pleasure. Thank you to you too. Great job. You're welcome. Thank you.